Silahkan memperkenalkan diri, nama, pekerjaan, kelebihan, dan kekurangan. Perkenalkan, namo awak Kanyuk. Awak seorang mahasiswa dari Universitas Negeri, eh. Skip. Alun sudah den memperkenalkan diri den, no. Alah, masih bagantuang ka urang gaek ang lu. Sok-sok mancari pacar lo ang. Kuliah jo lah ang batua-batua lu. Next. Eh, mak, umak, nongang lah den manyunah lu. Silakan memperkenalkan diri, nama, pekerjaan, kelebihan, dan kekurangan. Namo awak Ferdi, pekerjaan sebagai ojek online. Apo merek Hondanyo? Honda awak Aerox. Lah lunas apo masih dalam cicilan? Alhamdulillah lah. Honda latih namo awak surang, cicilannyo pun lah lunas bulan potang. Oke, Anda lolos ke babak selanjutnya. Silakan babaris ang di sampiang ko dulu, ha. Next, peserta selanjutnya masuk. Skip. Oh no. Eh, Bang, baliaklah kamari lai, Bang. Apa kau dek kau? Salah paham tadi tu nyo, Bang. Eh, yo. Peserta selanjutnya masuk. Wow, perkenalkanlah dirinyo, Bang. Perkenalkan, namo awak Angga. Kalau siang, Angga. Kalau malam, Anggun. Woi, bakiro lang, Bang. Gak digiliang oto puso lang. Gak diladokan je lang. Hah? Ih, jahek lai. Mama. Adonyo gagah, Roma. Peserta selanjutnya, masuk. Silakan memperkenalkan dirinyo. Wahyu. Ondeh, borek lawan mah. Awak ngaku kalah jo lah deh. Langsung je lah, Bang, yang jadi pemenang je, Bang. Yeay! Ah, tunggu lu. Situ karajo apo? Eh, awak, oh, ndak ado doh. Hah? Ndak jadi doh. Sangko den kok lai bidan gu tadi mah. Pengangguran gu kironyo. Ih, Wahyu. Hai. Lai ado ti moleh. Bungkuihlah, ha. Moleh nyo yu. Baelah, baelah, baelah anggun yu. Gak ditembak foto lang.